telefonumuz var. Buyurun. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hocam sorusu var. Ben Adapazarı'ndan arıyorum. Evet. İbrahim Bey. Buyurun. Ya ben de sabahları böyle çok felaket bir hapşırma oluyor. 15-20 kere böyle hapşırıyorum. Peşine de bir burun akıntısı oluyor. Yani mendil baş etmiyor. Bu mevsimsel değil, sürekli mi? Bu yaklaşık bir iki senedir devam ediyor. Bana birkaç tane doktorlar hap verdiler. Herhalde rinit diye bir hastalıkmış. Alerjik rinitse polen alerjisi, çiçek tozlarına karşı, bitki tozlarına karşı aşırı reaksiyon getiriyor. Alerjik rinitin sebebi... Ama yaz kış devam ediyor. O mevsimsel değil o zaman. İksir, aloe vera jel, biraz önce söylediğim iksir, aloe vera jel. Buyurun, bu sefer de siz tutun. Tabii. İksir, aloe vera jel. Kekik forte, sinirlot forte. İksir jel, kekik forte, sinirlot forte. Artı bronşit çayı, enfeksiyon çayı. Düzenli olarak kullandığınız zaman kısa sürede yani 4-5 haftada akıntılar geçer, iltihaplar önlenir. Ama bir ayda iyileştiniz diyelim. Hemen bırakırsanız 6 ay sonra da tekrar rahatsız olursunuz. Bazıları sabredemiyor. Ne yapıyor? Bir ayda iyileşiyor. İyileştim. Hemen bırakıyor. Yok öyle. Sabredeceksiniz 2-3 ay. Düzenli kullanacaksınız. Bir daha ileriden nüksetmeyecek. Tamamen sinüslerdeki iltihap akacak, temizlenecek, arınacak. Aloe vera hücre yenileyici özelliğe sahip. Hücreler yenilenecek ve böylece bir daha nüksetmeyecek. Mesela burada Eyüp'te bir beyefendi geldi. Saat gece 3. Uyanıyor, başlıyor öksürmeye. Kuru bir öksürük, kuru bir öksürük. Kendisi kalkıyor, uyanıyor. Çocukları, ailesi de kalkıyor, uyanıyor. Saat 3'ten sonra bütün aile 15 yıldır uyuyamıyor. 15 yıldır. Saat 3, kurulmuş saat gibi kuru bir öksürükler başlıyor. Sabaha kadar uyuyamıyor ve bütün aile de uyuyamıyor. Muzdarip. Ben dedim problem değil. 3-4 ay kullanacaksın. Fakat 15 gün kullandı. Öksürük hiçbir şey kalmadı. Geldi bana diyor ki ben iyileştim artık kullanmasam olur mu? 6 ay sonra nükseder. 1 yıl sonra nükseder. Acele etmeyin. Yani 15 günde 20 günde iyileşirse hemen bırakmayacaksınız. Yeniden nüksetmemesi, tamamen temizlenmesi için. Problem değil. Kullandığınızda bu ürünleri kısa sürede iyileşirsiniz. İbrahim Bey bir sorum daha vardı ama. Tabii buyurun. Bir de bende bel ağrısı var. Siz bir şeytan pençesinden bahsetmiştiniz. Tek başına onu kullansam faydası olur mu? Yani tek maddelerim iyi değil de. Şeytan pençesi Forte Almanya'nın Freiburg şehrinde Profesör Doktor Kubrinski üniversitenin kliniğinde binlerce hasta üzerinde bunu denemiştir. Şeytan pençesi kökünün ekstraktiyle yapılan damla ve drajelerle hastaları tedavi etmiş. Sadece şeytan pençesiyle iyileşirsiniz. Ama ne olur? Tedavi süreci 5-6 ay alır. İksir, aloe vera jel, şeytan pençesi forte, sinirlot forte ile birlikte kullanırsanız tedavi süreci çok daha kısa sürer. Yani komple bağışıklık sistemini de güçlendirirseniz bağırsakları temizler, karaciğer yağlanmasını önler, damarların iç yüzeyinde oluşan plakları çözerse bağışıklık sistemi güçlendikçe tedavi süreci kısalır. Sadece şeytan pençesi forte tedavi için artrit, artroz yani yumuşak doku romatizması, fibromiyalji, ankilozan spondilit gibi kemik erimesi, bel ağrısı, sırt, omuz, bel ağrılarına karşı birebir iyileşirsiniz. Fakat iksir jelle birlikte kullanırsanız daha kısa sürer. Artı başka rahatsızlıklar da ortadan kalkar. Yani varsa bunların yan faydaları var. Yan etkisi yok yani. Yan fayda. Başka rahatsızlıklar varsa onlar da ortadan kalkar. Evet. O zaman burada Allah razı olsun. Hayırlı yayınlar. Hürmetler, saygılar. burada dikkat etmemiz gereken şey yani 15 gün veya 20 gün içerisinde fayda gördükten sonra ürünleri bırakmıyoruz. 3-4 ay içerisinde kullanmamız gerekiyor tamamen gitmesi için. Evet, Eyüp'ten gelen beyefendi 15 yıldır kuru bir öksürükle uyanıyor saat 3'te. Bütün aileyi de ayağa kaldırıyor.
15 günde iyileşmiş, diyor ki artık ben kullanmasam olur mu? Dedim ne oluyor? Daha Ne yeni bu? başladınız. Acele ne? Yani kronik ve ağır bir vaka. Zaman ister, sabır ister. Evet. Yeniden nüksetmesini istemiyorsan kullanacaksın.